Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Duilongbu zaeng ruhna kanei, kachaknei tingmik tuang Rongmei Daily Newspaper kasek tuang kabi swmei chammei guayna khang pa ndauhlou ni, cham tam patna bammei gay khang thuanc liu phauhmei. Reyliangmei khou dih cham khatni The Tamenglong Times khou kumna hylou bam e. Manipur Chief Minister N Biren Singh ruina dawlanei dih kha 30 mbuna government scheme tiipat gei kan the. City Convention Centre, Imphal khou takei kamei mung khou tei scheme kathan ni launch sw gei kan the. Manipur government ruina Myanmar nunc ta karamh thangc thau han dat bammei hei katumcna nthak khang Thomas Andrews rui sa kan the. Tingkum akhat lana bu kanei mbuna rih swguang kanmei Kuki le Meitei kak khou nchu nzangmei phungc guang dat khang jati kanei ta Union Home Minister Amit Shah le Prime Minister Narendra Modi ruina pary ra kahouh bam the twna Chief Minister Biren Singh ruina Manipur BJP Executive Meeting khou sa kan the. Manipur khou National Register of Citizens, NRC tatkei sini gusu gasu makna NRC hei tatkeilou nina de twna Kuki Inpi Manipur, KIM ruina sapat kanmei lat bam ti tei CM Nongthombam Biren ruina neihlamei ndauh kan the. Dhanamanjuri University khang regular Vice Chancellor tiilou o twna DM University Students Union ruina hunger strike swna demand sw bammei hei dawlanungc Thursday nei ni tatkei dat kan di he. Dawlanungc rui zaeng nei thumhmei swna tatkei kanmei demand pang khou tei regular registrar khatni baihmei daihmei post nunc khang tiilou o twna sa kan the. Duilongbu zaeng ruh nungc tei Imphal khou National Fish Farmers Day mung tatkei kan the. Khoutei Manipur khou bammei kha nruimei fish farmers gaanv kathumh khang Best Farmers Award tii kan the. Kaniw guay khang tii kanmei tei Central Inland Fisheries Research Institute, Kolkata rui tii kan tuang e twna dihcham khatni Tamenglong Times khou hylou e. Lok Sabha khou Leader of Opposition khatni Congress Leader Rahul Gandhi ruina dawlanungc katuakmei rui padikna bammei Manipur State khou hei Prime Minister Narendra Modi rui guanglouna mansei nunc ryanrana bammei tei zauclou khang sa kan the twna The Tamenglong Times khou kumna hylou e. Dawlanungc tei CBI rui Nalanda khou rui guangmeipu Rakesh Ranjan alias Rocky ta nimlou kan the, kumna kata Patna tuang Special Court rui tingmik ruh khang CBI nunc khou lou kan the. Rakesh hei NEET UG question paper leak sw kanmei khou tei khuay phunghmei akhat the. India tuang Prime Minister Narendra Modi ruina Russia khou tatna pary ra kanmei thak ti tei country asaekc ruina mik twna zaucna nungai makmei ndauh pat gei kan e. Kumna Ukraine rui Russia rih sw bammei luan khou hei India hei country akhatna tei sini puan khang mak ge, neutral khou bam de twna Russia tuang leader akhat Roman Babushkin twna kawmeipu rui sa kan e. Uttar Pradesh tuang kabam baih baih khou tingthin ganv kei khou ruina gaanv tamruh mbuna thei kan the. Dawlanungc tei tingthinna ganv keimei khou ruina Pratapgarh twna kawmei bam khou gaanv 11 bu, Sultanpur khou gaanv 7, Chandauli khou gaanv 6, Manipur khou gaanv 5, Prayagraj khou gaanv 4 thei kan the twna cham rui dinc bam e. Manipur Pradesh Committee, MPCC ruina Rahul Gandhi khang memorandum tiku kanmei luan akhat khou BJP MLA khatni Minister L Susindro ruina khanna sa kanmei lat bam tei nungai makmei ndauh kan e. Susindro hei mansei ruina sa bammei lat ta gyan ta thay makmei khatni latrik leisu thay makmei mansei e. Kamei hei school ku kathan dat khang kage nai e twna MPCC Legal Department tuang Chairman S Samarcharan Samou rui sa kan e. Meic guaynamei bam khou tithaymei khat dat ruina Chung and Chungs Voice Hunt Season 1 hei Duilongbu zaeng 15 phou extend sw kan the. Kazauhlou nimei guay ruina tiilouna bammei contact details khou tha guanglou nuh puni. Kabang takei datmei swna meic guayna khang sports tuang cham ni pa ndauhlou ni. Euro Cup 2024 final match hei Berlin khou Duilongbu zaeng 15 12:30 AM khou hei Spain versus England ruina Olympia Stadion Berlin khou akhiam puni the. Kumdat lana USA khou takeina bammei Copa America hei Duilongbu zaeng 15 5:30 AM khou Argentina versus Colombia ruina Hard Rock Stadium, Miami, Florida khou puni the. Khamhmei swna meic guayna tingnei lam ni thei chamlou kho. Asei Duilongbu zaeng 12 kachaknei tuang chengmei tuang cheng hei 26 degree Celsius to 20 degree Celsius naina bam e. Neihmik hei 4:35 AM to 6:10 PM phou nai e. Kumna zingbangc nian khou ting asei 10na bam puni. Asei tuang kabi swmei cham thu how rui ngalou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the. Nang aluang khou tau.